Bonjour les amis, bienvenue sur la chaîne. Aujourd'hui, on va aller vous faire enfin écouter, enfin tenter de vous faire écouter le son de ce petit Haro Racing décatalysé sur le R1. Parce qu'on n'avait pas encore... Enfin voilà, je vous dis tout le temps qu'elle fait beaucoup de bruit, mais on se rend pas bien compte sur les vidéos, mais elle fait vraiment beaucoup de bruit. Et j'ai enfin reçu la chicane là, qui est arrivée, il faut que j'aille la chercher... aujourd'hui, donc je vais l'installer, mais avant de l'installer, quand même essayer de vous faire, vous partager le son de ce Haro qui sonne vraiment incroyable. Voilà, hein, bien ajouré, bien comme il faut. Donc on va aller écouter ça euh, sur les petites routes là. Et allez, on se retrouve sur la moto. Je vous dis à tout de suite.
Bah voilà les gars, le petit tour est fini. J'espère que vous avez bien pu profiter de cette belle petite sonorité bien sympathique. Ouais, décatalysée, voilà, sans chicane, mais bon, je vais remettre une chicane parce que c'est indécent. Mais quel son de fou cette bécane, on a l'impression d'être sur un MotoGP, c'est juste incroyable. Donc j'espère que ça rend bien sur la vidéo. Voilà, je vous dis à très très vite pour de nouvelles aventures. N'oubliez pas de liker, de commenter la vidéo. Et puis et de vous abonner, c'est le plus important. C'est gratuit et ça fait du soutien à la chaîne, ça nous permet de continuer à avancer. Donc n'hésitez pas à vous abonner avec les tuyaux qui ont un petit peu bleui. Alors, ça c'est cool. Donc voilà, je vous dis à très très vite pour de nouvelles aventures. Allez, à ciao ciao.